Maite president taracha. Committee ngwe kansa chiri chinyinge. Tari kare president ego chanari naria kusaba ibintu. Igama nyide igenda gocha kofwa na ndinkia gocha kusaba. Uikerangi ne president nchiko musaba timbwati tati capacity. Lakini capacity mbwati na huikera mushimi kuitoza hili janda umujumbe motevi ngante tagede rami osirami ne yabe tukuru nyabisabo kuchikyogoro nere abantu batete rami koru nyantro kuchikabosi egere nere ay mukema nganayo anyike ase president kare president egoja imaite yente ko chakora intige ndongo kore kya muhimu no gotenga ki karibu president no kumaliga ya so kumaliga ni gote lakini nyuma kuikonyore gwasabire gwakwa ne roli ogukikomoikera into sabete kuna bana se president egeti kyanya ntrogo into sabete kero siwe na promiseti kere mtisie yeto kwana nesabire Mheshimiwa Zairi Janda na musabete igoro yerami na mentete rami kera liri round yeri charenge kilomita 26 bono na chikyange 70 kilometers iko epara ne chiro yake ombu bantu bakembu na baro bagusaba bono ncha seibe no kuna atebiri Mheshimiwa Janda na roko manyanga kya gusukuma wichimoto kyagera nere buno mujumbone wikere president gari amotebi ekyara bana kana na igire report egasinganyite no Mheshimiwa Janda abantu bibeno ba request para yera antebi Steve ya chakire kuru bibeno ujiriondoga president ne charon nanda abu tagi ringa kerachire na lingo jago ngaki twaikire manifesto birito ko musabariria ro biri abande ne piali bakora ikyagera president riko gendase itaramanya nkiego sabwa na nkiego chikwirane bone bintu binge twasabire na machibu tokanyite ne bikorwa koreka igagocha na machibu ali mwasabire ebinde bigenderete bigenderete igomora yogotene na liriba lebosi muraibu enso tabanganga ni tiondo siri school binne bintu mangana bosi no koro kibona abaiga bagotomete ngo wasabire omete indire nandora akire to saba ekarabuna bono mugabana ndira chite nyamawa koronchi amangana achiri tina musabete bintu bantu baigwe bakombolinga mano mugabana icho ikaransa tumusabete kende abusi watana piaro mosho ngakia koba ngakiuta kwa na kende bono aringo te mugabana gacha akore eronchi ya bana ba jiri graduation nanda agende tomo entertain nanda agende ekero bati kole bintu byakore kandi ne baonga kai ndo chinabiri ika mbale bana litinga ekero gwasabire nkwegweterinde omo katwarenge kigati Mheshimiwa Janda takwanera igoro yepara Antaratenga bono nkiata musabira. Pata chokote ya committee para nindi chendo. Nerole committee para. Nando ike president ya ajire, nando chako matenga president toye para.